Хуан Круз Мохикаға берді. Және Атлетико Круз. Және Хуан Мохика. Қарсы шабуылға шығуға еш мүмкіндік берер емес. Атлетико футболшылары және допты ойнатып кетті. Мохика. Мохика әлі шығарған жоқ допты. Тағы да бір бұрыштом алғысы келген болмады. Өте белсенді ойнауда Мохика. Пас беріп үлгер. Мохикаға пас жетті. Кімге бірақ Мохикаға беріп отыр. Мохика айбалағына және ол жерде қақтығыс орын алып төге олады. Бір-бірін итеріп, жұлқып, жақтырмай тұр бір-бірін. Хуан Круз. Мохикаға. Мохика қайтарып берді. Крузға. Састың жарталағына өтті. Мохика. Хуан Круз. Мохика әдем пас. Арсия Крузға. Круз Мохикаға. Мына футболшылары қорғаныстың осал тобын. Орос Мохикаға қалдырды. Мохика жылдам футболшы. Міне екі ойыншыдан өтті және өзі соққы жасады. Доп қақпа бағанына тиіп ұлыс. Орос Мохика. Ол құрылды. Мохиканың соққысы тура қорғаушыларға тиіп отыр. Өз. Мохика тағы да қателесті пас беру кезінде. Ал жылдам қарсы шабуыл. Мохика табалар емес қазір. Әдем пас беріп отыр, мүмкіндік бар шабуыл жасауға. Мохика айбалаңына көтерді. Вицел баспен қайтарып отыр допты. Мохика. Мохика ұзақ ұстап тұра алмады. Есеп 6-2. Асасуна ойыншылары көбірек тәртіп бұзды. Сары қағаз көрсетілген жоқ. Қазір міне алаң иелерінің шабуылы. Мохика ортаға тастап отыр. Хуан Круз Мохикаға. Мохика белсенді болды бірінші таймда, бірақ әзірге Асасуна гол соға алмай тұр. Мохика негізгі ойыны осы екі футболшы арқылы өрбіп жатыр. Асасунаның. Хуан Круз Мохика. Аймар Орос Мохикаға жеткізді допты. Әдемі алдап өтті Вицелді. Мохико. Мохика. Мохика ойланып ақыры. Оған қарағанда тиген жоқ қой деймін қолына. Мохика допқа таласты. Мохика Вицелдің аяғына тиді. Мохика жұлып кетті допты. Аспиликуэтаның аяғынан. Давид Гарсия Мохикаға берді. Мохика алдап өтуге тырысуда және айбалаңына көтеріп отыр. Қорғаушылар алып шықты допты. Атена Хуан Крузға. Хуан Круз Мохикаға. Мохика тағы да алдап өтуге тырысты. Доп. Хуан Круз әдеттегідей Мохикаға. Мохика Аспиликуэтамен допқа таласуда. Тағы да айбалаңына шығарып отыр. Мохика. Мохика допты шығармады. Хуан Круз. Білмейді бұл футболшы. Мохика әріптестеріне қалды. Кезектіреді. Мохико. Бұрыштама добын алды осы жолы. Бұрыштама добы 75-ші минут.